Shalom, selamat hari Minggu. Tapukama parminggota marende mahitasian buku ende nomor sia. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumu palangit, dohot tanoon, amin. Ai ibana hapatean jala parmulaan ni nasa na adong, natamado ibana, dina tinogihon na torop anak Tuha sangapon, padenggaton sun induk ni hangoluan nasida,
Mar hite-hite haporsuhon, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mar tangiang mahita, ale Tuhan debata amani saluhut para sinirohaon, nunga ditatap ho hami bang somon, aidang manjua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tutangani pardosa, asa taonon nahaleaon dot siak nibagi, saat ro dihau na pinarsilang, saitu pahi hami marhite-hite asi ni roham, asa margogo hami jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami di akasi taonon, asa marsangap goarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot tondi parbadia marhite-hite hami. Amin. Marende hita. Yesus aku Tatangihon ma patik ni debata, imana tersurat di 2 Timoteus tolu ayat 10 sahatu ayat 10 pitu. Ai nasa surati sinihaton di debatado, jalahasea mamodai, mamisang pauliulihon, manogu-nogu di bagasan hati goran, asaripas halak ni debata, hobas tunasa ulaon nadenggan. Atong rap mangidogogo mahita tuadopa ni debata lao mangulahon na hombar tupatik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tupatik mi. Amen. Marende hita.
Tuha dosata tu debata tapaunduk bema rohata martangiang mahita. Ale Tuha debata pargogona sohatu dosan jala amanami. Hujau hami do guar muna badiai, alana targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahami on. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma, ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua ginjang doho mangodihon hami. Asi maroham di hami, sai patok tong ma di hami roha hamuliateon tuho. Oto di perbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masa luhut na bernit binaen ni dosa nami. Roh maho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni asi ni roha, sai unang tulak hami, sai tangihon mahami, ho ale debata ama anak dohoton di perbadia. Amin. Tabegema hatabaga-baga taringot Tuha sesaan ni dosa. Roma ho tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehoba. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botardo baenoku songon itak, nang perara songon abit hasuba, gabe songon hapas do muse, hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Marende hita. Tabegema hatani debata nagabe turpuk epistel di minggu ta sadarion, imana dibuat sian buku 2 Raja-Raja 2 mamukamai sian ayat na parjolo sahatu ayat 12 tajahama marsikat soring. Hana naik ni si Elia. Dungi ujuneng alapo ni Jehoba si Elia tu banua ginjang marhite sian haba-haba mardalan masi Elia rabdohot si Elisa sian Gilgal. Ini si Elia mengaduk si Elisa. Buat tinggal sama. Ayun tadi suruh Jehovah au tu Betel. Kalau ini masih Elisa mah, sumut sikong na mangol Jehovah, mangol dua pusam, nasa tupa tadi konokku. Jadi kuat mana si Betel. Dungi ruar masisean ni panurirang akana di Betel, mandapoton si Elisa di dokna sidama tu ibana. Atehe di botohodo nananaeng buano ni Jehoba tuanmu sadarion sian lambungmu. Dungi ninna ibana ma, au penunga huboto sip mahamu. Ini masih Elia buket ibana. Buat tinggal di Somaho ale Elisa. Ainung nga disuruh Jehovah au tu Jericho.
Alaini nasi sama. Son sitong na mangolu Jehovah. Mangolu otosam. Naso supa tadi konokku. Jadi raksangat mana sila Jeriko. Dungi Roma sisean ni panurirang, akana di Jeriko mandapoton si Elisa, ninna nasida matu ibana, atehe di botohodo nanaeng buano ni Jehovah Tuanmu sadarion sian lambungmu, dungi ninna ibana ma, au penung ngahuboto sip mahamu. Dungi nila si Elia Tetina. Ua tinggal di Somaho. Ainunga di sumber Jehovah au tu Jordan. Lain nila sama. Son sitong na mangolu Jehovah. Mangolu dotosan. Naso tupa tadi konokku. Jadi rahmat dalam manasida nido. Alai 50 halak sian akka sisean ni panurirang mardalani huhut jongjong madao-dao, na dua panurirangi pe jongjong do di topi ni Jordan. Dungi dibuat selia masape-sapena, disorti mai jala dilabas tuai, jadi tolak mai tu jahit tujuh, laut ditari pari nasida na dua mai, mardalan di nama hiang. Jadi dung taripar nasida, nina si Elia matu si Elisa, haru pangidohamu sianau manang aha lomoni roham baenokku tuho, tagan sorodo pe namangalapau sian lambungmu. Dungi nina si Elisa ma, ikon silopit dua nian siat todim songgop tuau. Dungi di nasi lalu dok situ turun nian panani dungi, alai molo idaho au terbuan sian lambungmu, saya songgop gotong itu. Alai molo soidaunmu dak songgop. Jadi andorang mardalan dope nasida huhut makatai, idama Roma sada hureta api dohot akahoda api manirang nasida nadua, manaek tu banua ginjang ma ia si Elia marhite sian haba-haba. Alai dungi ida si Elisa temoni, jojo maibana. Oh dama. Uretan Israel dohot akajolma persingduna doho. Dungi dambe di idai bana. Laos dibuat maulosna jala diri bagi bola dua. Olat nido sahatna, martua doakana tumangion hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Marende hita. tindakon maha porseautei, songon nahina tindakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok.
Au porsea di debata Jehoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumu palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba na sesadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean santon di parbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, nama terpajar lo ibana di hau pinar silang, na tuat tubon waturudung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manek tu surgo, la hundul tu siamun di bata Jehoba, amanai pargogona suhatu dosani, di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panyala Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan di dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging nihalak nang mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabege matikting di minggu ta sadarion. Salam, Horas. Selamat hari Minggu madihita sude ruas nihuriata. Tabegema titing di minggu ta sadarion. Bagian na parjolo titing na maragam. A. Goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion. Ima minggu estomihi. Jala topik ni minggu ta ima. Na poso ni debata na setia. Hamba Tuhan yang setia. B. Permingguan di huriata. Boy mai tajaha di titing cetak. C. Panitia pembangunan gedung sekolah minggu, rumah dinas, dohot perkantoran. Naparjolo. Papungu pelean paupaton. Hobartu haputusan rapot ni huriata. Mamuka sian bulan Februari 2021. Papungu pelean paupaton dohita di ganup minggu. Paduahon, ima laho manupahi pembangunan gedung sekolah minggu, rumah dinas, dohot perkantoran, jala di minggu sadarion ma, hukauta di sude parmingguan. Jadi anon opat tali madurung mahita. 2. Lelang peralatan. Marhite titingon pinabotohon matusude ruas nihuriata. Panitia pembangunan patupahon lelang peralatan bekas ima beton. Molen konkret mixer merek Golden dohot penawaran harga terendah 3 juta jala batas partikian 10 hari. Informasi boima dihubungi Amang Insinyur Jonner Matondang. Kontak person adong di titik tak. Jadi dunganon sidu titingon pasahatami dotong panorangion taringo tu pembangunan ni huriata. D. Naing marbagas. Naing majalo pamasu-masu parbagason ma. Tigor Yusuf Nugroho Pasaribu. Anak Niamata Sehat Roni Pasaribu. Tubuh ni Sisilia
ismi derajati boru 5 juta. Ruas ni huriata sian sektor walu. Dohot oroana. Romian boru tambun SS. Boru nyamatta Krisman tambun. Tubu ni inata Nurmeli boru sitorus SPD MPD. Ruas ni GKPI Koserna. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Kamis tanggal 10 Februari 2021 di Gereja HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari, masuk pukul 10 sada WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Selasa tanggal 10 Februari 2021 mulai pukul sia WIB. Maringanan di ruang konsistori. Na paduahon titing neng merbagas. Titing perjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma. Pani, pita, melani, boru 5 juta. Boru nia amatta. Erwin Mario 5 juta, tubu ni inata, Rosmala en boru simangucong, ruas ni huriata sian sektor opat C, dohot Tota Andika Sumaredi, anak ni amata Peri Sumaredi nahinan, tubu ni inata LC Maria Karundeng, ruas ni GPIB Jemaat Pamase Makassar. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Februari 2021 di Gereja HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari masuk pukul WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Kamis tanggal 10 Februari 2021 mulai pukul sia WIB. Maringanan di ruang konsistori. Naing marbagas patoluhon. Titing naparjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma. Bagindo Edo, Walk, Bomer, Simbolon, SP, anak Niamata, Randus, Gelbok, Simbolon, MPD, tubu ni inata, situa Randa, Juni, Boru, Siahaan, ruas ni huriata, sian sektor opat E, dohot orana, Dita Juliarta boru napitupulu SPD. Boru ni amatta TJ napitupulu. Tubu ni inata Donna Ria boru sitanggang. Ruas ni GMI Sola Gracia Seisengkol Sukamaju. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Jumat tanggal 20 Februari 2021 di Gereja HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari, masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan di Patupa hari tanggal 24 Februari 2021 mulai pukul sia WIB. Maringanan di ruang konsistori. Ruas Namoru, Manang ruas Napida. Mulai minggu sadarion, nunga pida huria, ima keluarga ni amatta, FPM manurung, LA boru pangaribuan, rap doho dua yanak konnasida, sian sektor 2B.
Pindah tu gereja HKBP Sentosa Resort Martoba Distrik 20 Sia Deli Serdang. Ruas Parguru. Mulai minggu sadarion gabe ruas Parguru ma inata cahaya las ma Dumasari Lumban Tobing alamat Perumahan Pelamboyan Mas Setiabudi nomor B20 Jalan Pelamboyan Tolu Tanjung Selaman masuk sektor Onom. Padidion nabadia nunga dilaksanahon nasugotan. Tona Sinode Distrik Kucaha Hami Majo. Puji syukur bagi Tuhan Allah Bapa yang menyertai dan memberkati pelaksanaan Sinode HKBP Distrik 10 Medan Aceh yang berlangsung pada hari Rabu Kamis 10-11 Februari 2021 bertempat di Sopo Godang HKBP Medan Sudirman, Medan. Berjalan dengan baik dan penuh sukacita di bawah terang tema Aku telah memilih dan menetapkan kamu supaya pergi dan menghasilkan buah. Di tengah pandemi COVID-19, kita berbenah dan bertransformasi menunaikan tugas gereja dengan kewaspadaan. Sinode distrik diikuti oleh peserta sebanyak 214 orang yang dilaporkan pada ibadah pembukaan dari 219 orang yang diharapkan hadir, yang diawali dengan ibadah pembukaan perjamuan kudus dan juga diakhiri dengan ibadah malam dengan menerapkan protokol kesehatan. Dalam sinode distrik digumuli dan didoakan semangat transformasi HKBP yang digelorakan Opwi Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Transformasi merupakan perubahan ke arah yang lebih baik dari segi kualitas sebagaimana dikehendaki oleh Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja Dunia. HKBP sangat membutuhkan transformasi dalam dirinya, termasuk HKBP Distrik 10 Medan Aceh di dalamnya. Dengan demikian HKBP mampu menjawab tantangan zaman dengan setia pada tri tugas panggilannya, bersekutu, bersaksi, dan berdiakonia, serta mewujudkan gereja yang tampil tangguh dan percaya diri, kuat, elastis, dan tahan uji dalam memberitakan pelayanan terbaik bagi Tuhan Allah dan dunia. Sebagaimana disampaikan oleh Pendeta Dr. Donald Sinaga dalam ceramah tahun pemberdayaan. Preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh dalam BRIK menyampaikan tanggal 1 Januari 2021 seluruh jemaat dan pelayan penuh waktu HKBP Distrik 10 Medan Aceh berduka atas meninggalnya Preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh 2016-2020 Pendeta Sunggul P. Sirait STH MM sesuai dengan jadwal yang ditugaskan kepada panitia serah terima preses dari pelaksana tugas Kepala Bidang Koinonia Pendeta Roni P. Simajuntak STH kepada preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh 2020-2024 Pendeta Henry Napitupulu MTH di kantor Distrik 10 Medan Aceh Sabtu 9 Januari 2021 dan pengukuhan Pangojak Konon Minggu
10 Januari 2021 dilakukan dalam ibadah di HKBP Jenderal Sudirman, disiarkan secara virtual, dilakukan pimpinan HKBP diwakili Sondang Hutahayan STH. Pada tanggal 17 Januari 2021, keluarga almarhum Pendeta P. Sirait STH MM telah diberangkatkan dalam ibadah minggu di HKBP Sudirman Resort Medan Jalan Sudirman 17A. Kiranya Sinode 10 Medan Aceh dapat melakukan dan melahirkan secara mufakat prioritas strategis dan pembagian tema kerja tahunan diharapkan terimplementasi dan terintegrasi secara sinergis, sungguh-sungguh menggelorakan transformasi HKBP. Peserta sinode juga membahas, menggumuli dan mendoakan upaya pimpinan HKBP mengatasi tunggakan dana pensiun dan defisit keuangan kantor pusat HKBP sebagai langkah awal membantu mengatasi tunggakan dana pensiun HKBP. Sinode distrik memutuskan agar semua peserta dana pensiun yang melayani di HKBP Distrik 10 Medan Aceh bersedia mempersembahkan minimal 1 bulan gaji pokok dan membayar kewajibannya, dan bagi anggota yang menunggak supaya segera melunasi tunggakannya, melaksanakan 2 kali pengumpulan persembahan di ibadah minggu, yaitu di bulan April dan Agustus di tahun 2021. Yang dirangkai dengan tukar mimbar pelayanan penuh waktu di seluruh huria yang ada di HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Mengenai defisit keuangan kantor pusat, Sinode HKBP Distrik 10 Medan Aceh memutuskan agar setiap huria menyetor persembahan kedua dan namar boho sesuai dengan persembahan jemaat di setiap ibadah dan mengirimkannya secara rutin ke kantor pusat HKBP. Kini kita sangat merasakan dampak negatif pandemi COVID-19 yang mengglobal di tengah dunia dan di negara kita, Indonesia. Khususnya di tengah-tengah jemaat HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Seluruh jemaat dan pelayanan merasakan dampak pandemi COVID-19 ini sangat menekan semua sektor kehidupan, kesulitan ekonomi, jarak kehidupan. Semakin nyata bahkan seolah-olah kita dipaksa untuk tidak bersekutu dengan yang lainnya. Situasi ini memotivasi para pelayan dan jemaat HKBP Distrik 10 Medan Aceh harus berusaha menciptakan pelayanan inovatif dan kreatif dan menyesuaikan dengan kehidupan tatanan baru, new normal life. Kita harus berhikmat menghadapinya, terutama dalam melaksanakan pelayanan dengan memakai kemajuan teknologi informatika yang dikaruniakan Tuhan Allah. Kita tidak dapat ketahui kapan kondisi dampak pandemi COVID-19 ini akan berakhir. Namun kita bersyukur karena vaksin untuk COVID-19 ini telah disediakan pemerintah walaupun masih terbatas dan sudah dibagikan secara bertahap. Kita mendukung dan mendoakan usaha pemerintah dengan bersedia divaksin
dan turut menjemaatkannya. Semoga Tuhan Allah Bapa menyertai dan memberkati kita untuk bersekutu, bersaksi, dan berdiakonia dalam semangat pembaharuan, melanjutkan pelayanan di HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Teriring salam atas nama peserta Sinode HKBP Distrik 10 Medan Aceh, Preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh, Pendeta Henry Napitupulu. Dihamu amanami nanami, songonok tabege titing naking, ia di huriat tahun mulai nasugutan sahat tubotari, patu potama padurungon opao patalihon, ima tu pembangunan. Na perjolo pasahaton nami ma sian hami panitia pembangunan mau lihat godang ma dihamu sude ruas di Huria. Songoni nang nop sebulung nang sekolah minggu nang mangalehon sian nasa gogomuna sian nasa rohamuna gabe boy ma hampir selesai pembangunan ni gedung sekolah minggu perkantoran dohot rumah dinas imana tabangun di sebelah kirion sonari nunga selesai 85%. Dihamu amanami nanami buah saya ikut pola saya mendesak huriatta asa selesai pembangunan. Na perjolo ima ala sewani pultaipta na di tinggal di luar gereja. Ala dung dibangun gereja tahun pembangunan gedung sekolah minggon gabe manewa mahita di luar. Berakhir Mei di awal Maret. Jadi nian sakak nami sakapta asa sidung manian rumah dinason akhir Februari asa unak pola menewa hita. Anak-anak belum menewa hita berarti tabama pengeluaran ni huriata HP hepeng ni huriata ala ni pandemikon pemasukannya sangat berkurang. Imana perjolo napa duahon buasa ikon hatok selesai pembangunan on ala ni tuntutan ni pengajaran ni sekolah mingguta. Jadi nuaeng pengajaran ni sekolah mingguta nunga ditotopon sian kantor pusat ima pengajaran marhite nanidokna kurikulum. Jadi anak sekolah minggutai adong dua pengajar taleho tunasida. Na perjolo pengajaran ibadah. Ima asaboy na sida dung dewasa na sida salion dak canggung be na sida beribadah sekalian na sida betul-betul beribadah na sungguh-sungguh tu Tuhan. Ala sekolah minggu sekolah artina pengajaran minggu ibadah. Adong do pengajaran muse. Jadi bolo nakik ibadah imana ni uluhon ni akapul time ta doh sude akapar halado doh guru sekolah minggu. Alaibo di pengajaran ngadong ditotop poni sian kantor pusat ahado siajar honoton. Ima menambah pengetahuan anak kotai, ima marhite-hite pengenalan aka tokoh-tokoh Alkitab, pengenalan mengenai hukum Taurat, nungai mengenai sejarah HKBP, ima diajar. Jala diajar honon, diajar hon anak kota guru sekolah minggu mon, guru sekolah minggu pe, nunga diajar hon tunasida cara mengajar hon
pengajaran tu anak kota sekolah minggu. Jadi pengajaran idang sada ruangan di bain. Sada kelas, sada pengajaran, sada horong. Jadi dibagi mai, walau di Huriata direncanakan pitu horong mai. Horong pertama kelas 0 sampai TK, baru kelas sada, kelas 2, kelas 3 sampai kelas 1. Jadi perlu dibangun amanginang, sonarinyan, nunga sidung be bangunan ni. Alai dak sidung dope. Na arga ima partision ima sekat, asa unang mengganggu pengajaran dasar doh pengajaran na berikutna. Jala sekaton partision dibain mon partisi na kedap suara. Jala argado namangina. Jadi buasa di songoni dibain pucuk pimpinata alani tantangan ni akan kota menghadapi kemajuan zamanon. Jadi asa betul-betul nasida toguha porsiauna tu debata tu Yesus Kristus jala betul-betul nasida tong jemaat HKBP yang setia HKBP. Dihamu amanginang walau tabereng do di aka alumni ni sekolah mingguta ngata jalo be pasu-pasui. Marhite-hite pelayanan sekolah minggu ni huriat tau. Udang do nasida di perguruan tinggi yang terbaik di Indonesia. Jala ngagudang nasida nong karejo di tempat yang terbaik. Jala ngadong nasida sen nasida ima seorang pendeta. Jala bolo tabereng sian nasida nuang di naposota nunga nasida benuang pemimpin ni naposota go biasana akase luar do ro manguluhon naposo di HKBP. Sonaringa nasida jala ngadong anak sekolah minggui naung gabe guru sekolah minggu. O masih halason ni rohata manginang. Alania manginang mangeleh-eleh mahami. Kami sudah panitia doho parhalado mangeleh-eleh mahami tu hamu amanginang. Molo anon hita madurung di padurungan pau paton. Tabain masian nasa rohata mangaleho tutu hatta ai narikot doi tu pelayanan ni full time ta doho pelayanan ni anak kota sekolah minggu. Pos rohanami dan koenon si bantuan muna leano muna marhite padurungo sa elion leano muna do marhite DPR akahamulateon asabuin yang selesai pembangunan tahun paling lambat nian untuk rumah dinas akhir Februari bolo sekolah minggu paling lambat manyan di bulan Juni tahun 2021. Pos rohanami tu hamu amanginang. Songoni rade muna boy ta selesai honon. Pembangunan ni gedung sekolah minggu, rumah dinas doho perkantoran na pos rohanami. Nah si sada hata do hita si sada uluan. Iko selesai honot tadon pembangunan non. Mau lihat madi hamu amang inang ruas ni HKBP Tanjung Sari, mau lihat nang di Parhalado, mau lihat nang aka full time sudah tahe, aka ruas ni Huriata, nama lehon sian nasa rohana membangun gereja tahun. Mau lihat ma horas ma martangyang mahita. Tuhan debata para siroha pardinggan basa. Mau lihat doho puji-pujian ma di pasaha rohanami tuho. Iliakodo pe tiki di hami ro tu bagas mon mamuji pasang apokona badiai. Rohami beribadah tuho. Hape sonarion
lem arong na huadopi hami pandemik corona siap pulusiaon ali Tuhan. Nasay mengancam jiwa nami. Alai pos dorohan nami. Ala hodo pargogo na suatu dosan. Rohami tu bagason. Di bagasan haporsiaon. Laho memuji pasang apoko. Ale Tuhan debata. Jaloma soba doho pujian nami. Gabe persebaw nami na hucus may di jolom. Marhite-hite asido holong ni roham. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tuhan debata na posom na neng pasahaton barita na uli tu tonga-tonga nami. To dimi male Tuhan na parbisuhi na sida. Asa hasitongan ni hatamima na hubege hami di bagasan permingguan nami di bagasan sadarion. Tuhan debata dunga godang hubege hami titing namasa di huriam. Ima diakar rencana ni huriam. Rencana ni distrik 10 Medan Aceh. Ima dia tona nasida taringo tu dana pensiun na tarutang di negara namion Tuhan. Oh male Tuhan nama nosoi sudi kami. Asa huliho kami sian nasa rohaka nami mengurupi dana pensiunon. Songoni male Tuhan kubigi kami di pesitdo anggaran ni HKBP pusat. Tong male Tuhan mangilihele kami tuho sian hodo hamorau na hujalo hami alani lehon ma hami mengurupi akan narikot di kantor pusat. Tuhan debata neng marsakap do aka anak do boru ni huriami laho mamuka persaripeon nai baru. Tuhan hodo napa hotoni nunga di pasahat nasida pada nasida di jolom asa pada nahot mali Tuhan marhite todi perbadiai nama pargogoi hon nasida asa gabe keluarga nama biar midahon nasida asa gabe keluarga na berbahagia nasida disakap doa ke keluarga nasida leon sadani roha ale Tuhan. Tuhan debata diakar ruas nami na tabba doh namoru. Bae manasida Tuhan totong gabe ruas na burju di dia penasida songoni nang di huria namion. Tuhan debata homa nama masu-masu hami nama masu-masu saluhut akar ruasmu tarlumobi ma nang mengalehon sebagian sian nani lohon mi tu tonga-tonga nasida di keluarga nasida di pasahat nasida tu to huriami asaboi mardalan akapelayanan ni huriamon hupuji hupasanga pami mohale Tuhan se sama dosa nami nagodangi oloi mapangiduan nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marendehita huhut papungu pelean na parjolo. Thank you.
debata na sumurong siyan saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Jesus Kristus Tuhatai. Amen. Hurian itu hata na hinaholongan, barita nauli di minggu estomihi, imana tersurat di surat ni Apostel Paulus tu Huria Korintus, ima 2 Korintus bid 24, mamuka sian ayat sada, satu ayat onom, jahama dihita, songonom mana tersurat disi. Pangaruti ni aposteli di tohonanna, ope ala naung hujalo hami tohonanon sian pangisina di hami, dang mernalu jahami, sadok hutulakon hami do akka nabuni, akka sihaila honoton, aidang marakal hami, jeladang merlauk kubahek kami hatani debata, hasitonganido hupapatar hami, gabe jongjong hami tadaun ni rohani saluhutna jolma diarupan ni debata. Jala molotung tertutup barita nauli na hujamitahok kami, diak kanalahoma godoi tertutup. Ai dipapitung debata ni portibio do pikiran ni akan naso porsea, asa unang nasida dipatiur sodang ni barita nauli, nataringo tu hasangapon ni Kristus, natardok suman ni debata. Aidada diri nami hujamitahok kami, Kristus Yesus ido, pabua ibana Tuhan, alai naposomuna do hami ala ni Yesus. Ai debata na madokon marsinodang hatiuroni sian hakolomoni, ibana do patiur rohanami, pabicar parbinotoan disangap ni debata na dibagasan bohini Kristus. Ido yang ko sahakna. Nuaing masuk mahita amanginang di zaman partikianon, ima naniguaran na zaman industrialisasi 4.0, zaman industrialisasi 4.0, jala didokdo zaman partikianon, ima zaman teknologi, zaman digitalisasi, jala ido na taadopi di zaman partikianon. Suka atau tidak suka, diterima atau tidak diterima, kita pasti akan memasuki era zaman saat ini, di mana perkembangan zaman teknologi yang semakin pesat, dan itu juga harus kita terima karena tantangan zaman yang harus dipergumulkan orang-orang Kristen. Ati pe lamaju akapar binotoan, ati pe lamaju industri teknologi, alai anggo halak Kristen, toktong do marsihohot haporsiauna di hatani debata. Molotai dan waing di zaman partikianon, di zaman namajuon, mapakorhot do hamajuan, boy doi hamajuan ni teknologi nuaing industrion, boy doi mapakorhon dari sisi positif, alai las boy doi pakorhon ni hamajuon, namasa nuaingon teknologi, ima boy do lam merosot, haperseaon, iman spiritual ni jolma nang halak Kristepe. Alania kamanginang boharo hita menghadapi tantangan zaman. Boharo hita memasuki zaman era digital saat ini. Tentu itu bisa mempengaruhi daripada hapersiaun hita halak Kristen. Dan bahkan juga pengaruh ibu doi tarida jalan mapakorho doi nang di tonga-tonga ni huria dan bahkan juga gereja. Sehingga kalau kita melihat mamereng halak Kristen na di Jerman, hampir 80% huria manang ruas ni huria na adong di Jerman, dang belau na sida, dang robe marpung tu gereja, alai sia jabu nama na sida mamake ima teknologi, mamake media sosial,
Jaladang apala perlu benasida rotu aka parsaoran. Jala ido sada tantangan di tonga-tonga ni ruas ni huria na di Jerman, bahwa mereka tidak lagi datang untuk ke gereja. Mereka hanya duduk diam di rumah saja, menghidupkan televisi atau gadget, lalu mendengarkan firman Tuhan melalui teknologi itu. Alai molo di tonga-tonga ni huriata terlumobi hita HKBP dumpe masa ala ni pakorhon ni ima pandemi COVID-10 sia boy mahita mamake ima teknologi alai dada sebenarnya paling utama di tonga-tonga ni persauran alani pengaruh ni virus corona do ubain na marminggu hita marpersaurak kita di Jabu. Alai sugari dang masa pandemi virus corona toktong do hita rotu gereja ala ido pe kuriata jala ido di ponggol napato luhoni au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria nabadia artina perseoran ni halak Kristen kita tidak bisa sama seperti orang Eropa, dan ini juga semakin menipisnya, semakin merosotnya spiritual iman ni na adong di tonga-tonga ni bangsa halak Jerman jala tarida doi alai molok hita dang apala tapakke dope hal nasi songoni ai rikok do hita bersekutu rikok do hita akadongan saha persiaon pacupang di tonga-tonga ni huriai alanya kamanginang na inakolongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus aharuna boy taida tantangan marhite-hite marbarita nauli. Adorang sorotu hatta Yesus Kristus tu portibion ima di hari na padua huni bahwa firman Tuhan hata ni debata ikom marsaringar do di tonga-tonga ni portibion. Adorang soneng rol tu hatta Yesus Kristus tu portibion selama dunia ini masih ada, maka firman Tuhan hata ni debata ikod do di pasahat ikod do di baritahon di tonga-tonga ni portibion. Alani ia manginang sangat jauh berbeda dong akan naposo ni debata hamba Tuhan dohot halak Kristen di zaman ni Apostel Paulus songon naposo ni debata songon halak Kristen sangat berbeda jauh pemberitaan firman memerintahkan hata ni debata dohot diperhadapon situasi di zaman nuaingon. Dia ma perbedaan na akamanginang. Saluhut halak Kristen terjauh laho marbarita nauli. Dada tugas tanggung jawab ni akan aposo ni debata. Dada holat tugas tanggung jawab ni akan perjamita. Dada tugas tanggung jawab ni ima parhalado ni huria. Alai halak nang terjauh, halak nang terdidi di bagasan Kristus Yesus, halak nang terjauh gabi siseanna, anak-anak Tuhan terpanggil untuk memberitakan firman Tuhan di tonga-tonga ni nguluna. Ada dua hal yang perlu dipahami na perjolo bahwa pemberitaan pemanggilan akan aposo ni debata di tiki zaman ni Apostel Paulus sangat jauh berbeda di zaman nuaingon. Mula di zaman ni Apostel Paulus di jauh debata ibana di takup debata ibana di Damaskus. Rosodang ni debata pacupang ibana doho Yesus Kristus sian sahalak naolo manakup halak Kristen, mamusa halak Kristen, membunuh orang Kristen, maka Tuhan menangkap Paulus dan Tuhan memperlengkapi dia sebagai hambanya untuk memberitakan firman Tuhan. Nah perjuru na taida sejarah latar belakang Paulus ima sahalak perjahat do ibana. Lalu ketika dia dipanggil menjadi rasul, ibana hiaddo na mangalilei halak Kristen, alai gabe ibana do dilelei halak. Dungi molotai da musye sejarah di ngolo ni Paulus, ikon adupan ni ibana do tung macai borat situtu tantangan ni Paulus lahu marbarita nauli. Pola do ibana tersiksa ibana. Pola do ibana ikon adupan ni ibana ragam aka tantangan sian aka panggonggomi partugi ni Kaisar Romawi. Pola do dilili-lili ibana.
ditakuk do ibana jala di penjara do Paulus. Dan murah-murah ibana di bagasan pemberitahuan hata ni debata. Ala itu mace gudang do tantangan na binolus ni Paulus. Lako makajong cokon memaritahon berita nauli. Gudang do tantangan ancaman na niarupan ni Paulus, dan bahkan dia banyak orang yang berencana untuk membunuh Paulus. Memang tung mace ngerido ketika Tuhan memanggil Paulus untuk memberitakan firman Tuhan, Injil Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Molonoenga kamanginang danga pala songonibe dalam konteks saat ini. Molo sinuaingo danga pala borak be tantangan ni akan aposo ni debata. Danga pala adong rupani na mga lili ng akan aposo ni debata. Alay adong do tantangan dang siya luar na gumodangan. Tantangan na nialaman ni akka halak Kristen, na nialaman ni akka si Hutto Jesus, na nialaman ni akka perberita nauli. Dak siya perduru na gumodangat tantangan. Alay siya perbagasonido tung mace gudang tantangan. Ati pe adong tantangan siap perduru, alai boido tantangan ini diadopi. Karena apa? Karena kita percaya kepada Kristus yang memberikan kepada kita kemenangan. Alai tantangan nau borat di tonga-tonga ni hita lau merbarita nauli ima tantangan siap dirita. Siap tantangan di tonga-tonga ni huria, tantangan nang di tonga-tonga ni keluarga. Adong do halak madokon toima holan na gereja ima ho mulai siya manogo sa tuborngin. Tantangan. Ketika istrinya mau melayani Tuhan, maka suami mengatakan, toima holan isima ho terus holan na merkur. Unang bemulak ko tujebu. Suami menjadi tantangan bagi istrinya. Dan bukan tantangan yang lebih besar daripada luar. Tetapi ketika kita mempersembahkan diri kita, memberitakan firman Tuhan, saudara diperlengkapi oleh Tuhan. Ini memaknai asa saudo lomo ni rohani debata di tonga-tonga ni portibion. Saya dipanggil Tuhan menjadi hambanya. Untuk apa? Supaya nyata asa saudo lomo ni rohani debata di tonga-tonga ni portibion. Alanya kamanginang molo dipakai debata hita. Molo diperlengkapi debata hita na marlapata do disya kamanginang laho marbarita nauli di tonga-tonga ni portibion. Tuhan memperlengkapi saudara-saudara dengan begitu banyak talenta-talenta yang diberikan Tuhan. Oleh karena itu persembahkanlah itu. Jadilah merjamita memberitakan firman Tuhan. Bukan seperti songok kamion. Dang holan ikom merjamita di langkatanon. Alay bokado kita amanginang merjamita di tonga-tonga ni keluargata. Jadi molo burju ama rotu gereja, rotu pertangyangan, burju ibana song leader, burju ibana papungu pelean, burju ibana dia kegiatan-kegiatan huria. Ini menyatakan bahwa kita terpanggil, terjauh kita, lahu mamelehod dirita, lahu merjamita kita di tonga-tonga ni akapaku basyota. Dan itu yang dinyatakan oleh Paulus molotaida di ayat sadai di do ope ala naung hujalo kami tohonanon sian pangasina ahado tohonan molo didong dileho debata di kita tohonan ganup marsada-sada dileho debata di kita tohonan sahalak natoras ibana. Tuhan memberikan kepada dia tohonan, asanggiat tohonan na pinasaha ni debata, ikon ulahonon na. Molo perguru ede ibana, iko pasahaton ni ibana do, ikon leonon ni ibana do dirina, songon na jinalona tohonani, di tonga-tonga ni kuria. Songon na poso ni debata, diperlengkapi Tuhan, dilehot Tuhani, tuak kepadita, tuak kasih tua, guru, Bible Pro, Diakones do aklan na asingi. Na marlapatan bagaimana kita, Tuhan memakai kita, memakai kita. Pasauton lomo ni rohani debata. Merbarita nauli di tonga-tonga ni waluta. Dilehot Tuhan ido di ho amang inang tohonan. Di dia pe ho amang inang mangula. Di dia pe ho karejo, dia kaguanup. Naniulam, dia ka ragam, dia ka profesi. Alay naeng hati dakonommu tohonammu. Dia matohonani gabe siti ruo ko amang di tonga-tonga ni ulaumu. Gabe telada ko amang inang di tonga-tonga ni perkarejuammu.
Gabe contoh doho amanginang di tonga-tonga ni ragam ni akapakobasyomu. Memang godang do tantangan songon ianakon ni debata hita. Paulus juga seperti itu. Dia mau menyatakan, memberitakan itu supaya kerajaan Tuhan asa saudo lomo ni roha hata ni debata di tonga-tonga ni portibion. Na patuluhan na makang amanginang naboy tatiru Apostol Paulus diturpuhon songon naposo ni debata lahu mamaritakon hata ni debata di dalam bahasa Indonesia molo tajaha di ayat 1 dalam bahasa Indonesia dikatakan dia tidak tawar hati. Molo di bahasa Batakna didok dang marnaluja hami. Artinya orang Kristen yang diperlengkapi di lehot tohona tu ibana dang marnaluja ibana lahu mamaritahon hata ni debata asa marsangap do hata ni debata di tonga-tonga ni ngoluna. Jadi molo dok nakin di bahasa Indonesia bahwa kami tidak tawar hati. Artinya di situ bahwa Paulus semangat juang memberitakan firman Tuhan. Mula gudang pe tantangan, mula gudang pe hamaulon, na taadupi lau maka jongjokon hata ni debata, tidak tawar hati. Dang marnaluja hita lako majau-jau dalam mamaritakon Yesus Kristus nagabe si palua hita. Tetapi dia semakin berani. Dia tidak menyerah dalam pemberitaan firman Tuhan. Mula gudang pe tantangan yang dilupa di Paulus, dia tidak menyerah untuk memberitakan firman Tuhan. Nuaingon manginang nagabe koreksi. Dia ke perhobas, dia ke pelayan hamba Tuhan. Apakah seorang hamba Tuhan ketika ada tantangan dalam medan pelayanan sipata gabe boido songon na gali nang akaparhubas karena ada tantangan. Muloroa kate kanan to akaparhubas gawe surut de semangatna. Mula dong akatantangan te kanan di tonga-tonga ni huria, maka dia mungkin bisa mudah menyerah. Toi mak pidda mau sianon. Ada juga seperti itu. Tetapi Bapak Ibu, Paulus dia mengatakan bahwa aku tidak tawar hati. Tetapi aku harus memberikan hatiku menyatakan firman Tuhan. Mula gudang pe aka ragam ni tantangan. Songonido hita aka manginang. Mula gudang pe aka halak lako mangaruai nang aka halak Kristen. Mula gudang pe aka halak na asing yang membenci orang Kristen. Mula pe dipaburu-buru nang halak Kristen. Tetapi ingatlah Bapak Ibu, mari kita tunjukkan jati diri kita sebagai anak-anak Tuhan. Sebagai pembawa Injil firman Tuhan. Songo di ayat onomi. Karena dunia ini portibio di bagasan haguleput dope. Oleh karena itu dunia ini sangat membutuhkan terang. Tuhan memperlengkapi saudara untuk membawa terang di tengah-tengah dunia ini. Gudang dope akan naholom di tengah-tengah di portibion. Narikot ikosi sodangata. Itu tugas tanggung jawab. Mola adong petantangan. Kita jangan mudah menyerah. Tetapi kita harus melawan tantangan itu. Jangan kita mudah menyerah, tetapi kita harus berjuang untuk menghadapi tantangan itu. Memberitakan firman Tuhan dengan baik. Itu tugas tanggung jawab na paling record di kita. Na padua kon amanginang dia mengatakan bahwa tohonan na pinasaan ide bata basa-basa dui. Molo dileo tuau amanginang tohonan basa-basa ni debatadui. Molo dilehot tuho amang inang tohonan basa-basa di debatadui. Anugerah Tuhan itu bagaimana engkau mempertanggungjawabkan tohonan ini di hadapan di debata. Molo dilehot debata tu aka perjamita tohonan bohado ibana mempertanggungjawab tohonan ini tu hadapan di debata. Jadi tohonan itulah merupakan suatu pelayanan yang terhormat. Tohonan ini adalah sesuatu pelayanan yang betul-betul dipertanggungjawabkan. Dan tohonan itu tidak bisa dipermainkan. Tetapi dia betul-betul mengimani dan menggumuli tohonannya. Sebagai hamba Tuhan, sebagai jemaat, sebagai yang diperlengkapi tanggung jawabnya di dalam pekerjaan saudara. Saudara harus mempertanggungjawabkan itu. Karena apa?
karena itu adalah pekerjaan pelayanan yang terhormat. Saudara-saudara manami na inaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Napatuluhon kebenaran firman Tuhan harus disampaikan oleh Paulus, bukan dirinya untuk disanjung, bukan dirinya untuk dihormati, bukan dirinya supaya dia disegani, dia dianggap idol, super dari segala-galanya. Oleh karena itu Bapak Ibu, amanginang tung maca perlu neng boto ota berengota. Gudang dope nang aka perjamita menyampaikan firman Tuhan. Alaidang di bagasan kebenaran firman Tuhan. Nuaingon ala songon nahonado tuhami. Banyak hamba-hamba Tuhan yang memberitakan firman Tuhan. Bohama asa gudang aka halak nau begesa mekkel. HP gabe lari dosian konteks ni jamita nabi naritahon. Gudang do halak nuaingon aka perjamita bohado asa pasahaton hata ni debata sesuai dengan selera dirinya sendiri. Bukan lagi firman Tuhan yang disampaikan. Sehingga orang merasa segan. Padita siadonang mata jubah. Songon nasiring duibana. Terus duibana kulan namarek mekkel luhita ibain. Padita siadonang mata jauh. Ay songon na tabudo. Gabi songon na bergairah duiba. Kulan na mekkelekkel duiba. Mula siya garijay isukumma. Ahado unok ni. Jamita barita nauli di bagasan minggon. Isukum matu ibana, imada wala na mekelekkel dohami, ima unok na. Amanami do ida nami na inaholongan di bagasan Kristus Yesus. Paulus mengatakan dalam firman Tuhan saat ini, mulai di ayat 5, ai dada diri nami hujami tahu kami. Paulus dengan begitu tegas mengatakan, dada diri nami na hujami tahu kami. Bukan keinginan diri kami sendiri. Dada alali perrohauku lahu merbarita nauli majami tahu ni. Dada alali rohani ibana. Bukan karena pikirannya, bukan karena kemauannya. Paulus di ayat 5, dada diri nami hujami tahu kami. Bukan kami, banyak para hamba Tuhan yang mengkhotbahkan firman Tuhan sesuai dengan dirinya. Gabi bana do, adong do halak merjamita gabi wah, gabi martarobo. Imada, anggo hami sa keluarga na somma, opung nami on. Jala museng ahya hami sa Bethlehem. Gabi marcerita. Firman Tuhan itu bukan disampaikan marhite-hite na dijamita ako diri nina. Alay ang hanidok diturpuhon diurut nai. Didok diurut ni ayat 5. Kristus Yesus ido pabuahon ibana do Tuhan. Seorang perjamita jalahita na pumudison ikut jamita honotta do hata ni debata di bagasan hasitongan. Jadi molo memang seadong do akka perjamita merjamita bu Muhammad Mekkel. Seadong doi alai dangi gabe i unok na. Ay hatani debata akan nakining dipatiki. Molo taja akan nakining dipatik 2 Timotius yate. 2 Timotius 3 ayat 10. Ay nasa surati sini hatun ni debatado jala hasea mamudai mamicang pauliulihon manogunogu di bagasan hati korang. Firman Tuhan berguna untuk mengingatkan, manogu-nogu, paingoton, memberikan kekuatan supaya orang yang mendengarkan mendapatkan sukacita. Jala torop do nuaingon sipata tertutup do halak lahu mabege hata ni debata. Torop do nuaingon dangapala tinggil be nang halak Kristen manangihon hata ni debata jala tarida dui amanginang ima molo tajaha di ayat 2 di do sadok hutulako kami do akka nabuni akka si haila honoton aidang marakal hami. Artinya di siak kamanginang godang do halak na saya berusaha di tonga-tonga ni portibion ala ni zaman. Jala nuaing adong do halak apalagi dia kaparpunguan
Apalagi di akka perpungan STM, molosoi akka Natal do akala na asingi. Saya dong do halak madokon ibadah patupa ma ibadah singkat inna. Molosoi baik kamu mamang jamita singkat inna kan. Dan itu juga terjadi di tengah-tengah di partikianon. Banyak orang saat ini tidak lagi mau mendengarkan firman Tuhan. Tetapi Paulus mengatakan harus disampaikan firman Tuhan. Jaladido nakin dia limai bukan kami. Dada diri nami nahu jamita ho kami. Tetapi Kristus Yesus. Alani isa halak perjamita. Ikola anggapon na ibana do dirina me do ibana. Biarlah napasahaton hatani di bata semakin kecil, tetapi nama Tuhan semakin besar. Ikonido unang adong akka pelayan hamba Tuhan menganggap dirinya yang dihormati, namanya semakin besar, tidak lagi nama Tuhan yang semakin besar. Paulus mengatakan, biarlah saya menjadi orang kecil, tetapi biarlah dia yang semakin besar. Amanami do inanami na hinakulungan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Napa opaton boharu tutu hita amanginang di tonga-tonga ning ulut taon. Apakah kita masih tetap menggumuli majalo hatani debata ala hatani debatado nagabe haposan jala hagogo di hita. Molo dipakai debatape akan naposo ni debata di dot nak kiningani di urut ni ayat 5 alai naposo muna dohami. Jadi kami ini adalah hanya hamba Tuhan. Kami ini adalah yang diperlengkapi oleh Tuhan. Pasahaton hata ni debata di tonga-tonga ni ruas. Pasahaton hata ni debata tuak kenau begesa. Dan ini juga yang disampaikan firman Tuhan bahwa tidak ada unsur paksaan mendengarkan firman Tuhan. Ai Paulus juga madoko di tur pohon naposo ni debatado hami itap ni natolap do naboy ulahu kami. Ketika Tuhan masih memakai hamba-hambanya, diperlengkapi hamba-hambanya untuk menyampaikan, menyatakan firman Tuhan di tonga-tonga ni hure alani tinggil marohata manangihon hata ni debata paingotok kita songot dipatiki. Ai marguna do hatai ima lahu pature-turehon lahu paingoton asa mangolu hita di bagasan hasitongan di debata asa mangolu hita di bagasan keselamatan firman Tuhan itu mengubah pribadi manusia dari orang jahat menjadi orang baik, dari orang yang pembenci menjadi orang yang baik, dari orang yang selalu berkata kasar menjadi orang yang lemah lembut. Itu hatani debata, dan itu yang dinyatakan oleh Paulus kepada jemaat Korintus. Naposo ni debata duhami. Lahu pabuahot tuhamuna hatani debata barita nauli. Alania kamanginang mendengarkan firman Tuhan tidak ada paksaan. Itangihon manang su itangihon, IBG manang su IBG, diulahon manang so diulahon, itu kembali kepada kita. Tetapi Tuhan memakai hambanya untuk mengingatkan kita supaya kita berjalan di dalam kebenaran firman Tuhan. Alania kamanginang topik minggu tadi do naposo ni debata na setia. Adong doa di sekolah minggu, setialah sampai mati. Sebagai anak-anak Tuhan, sebagai hamba-hamba Tuhan, setialah dalam hidupmu. Apapun tantangan yang kita hadapi, jangan surut imanmu. Budang do akka naposo bulung. Torop do noeng akka halak Kristen akka naposo bulung ni huria. Pola ni bereng contoh na siya do nang gateng. Tibu pangkakna parhepeng. Hapedang saha persyodot kita, tuy madah. Tusina mau songon nagateng do jago pangkakna tusina mau Bapa marhamulian. Dia tidak lagi setia sebagai pengikut Kristus. Jadi akan aposo gudang dope akar ruas ni hagabi nagateng-gateng dah. Nangalay berek korupani songon na
baga rupani songon si Sahri ni ke bawah nangitur songon na jatuh cinta ho gudang dope akka anak ni partajuk sarion nauliuli ate na bagak-bagak. Setialah dalam imanmu, bukan karena materi, bukan karena pangkat jabatan yang memberikan kepada kau kesenangan sementara. Alai ingot ma. Sekali lagi saya katakan juga kepada Naposo Bulung, gudang do pihak doli-doli nagateng pertajuk sari. Gudang do pihak kena baga anak boru pertajuk sari. Jangan jual imanmu. Karena lagu tadi, setialah sampai mati. Setialah kita dalam tohonata. Molo di lekor debata tuau tohonan hapat di tahun. Setialah melakukan firman Tuhan. Molo di lekor debata diau tohonan sebagai pemimpin di tengah-tengah ni bangsa pamareta atau lembaga yang lain. Setialah sampai pensiun. Ikon taulah kodo. Karena apa? Itulah tugas panggilan pemberitaan firman Tuhan. Karena apa? Karena tohonani itu adalah pekerjaan pelayanan yang terhormat. Jangan main-main dengan tohonan kita. Jangan main-main dengan tohonan sebagai orang tua. Karena Tuhan memberikan kepada kita, diperlengkapi kita. Oleh karena itu amanginang nang dihita saluhutna. Molo di pasahat akka pangula pelayan hamba Tuhan. Seperti firman ini mengatakan, ikon hajong jokonot do hata ni debata do sitong. Jangan kita mau menyampaikan firman Tuhan sesuai dengan keinginan kita, sesuai dengan selera kita. Karena apa? Karena Paulus mengatakan bukan diri kami yang kami sampaikan, tetapi ikut perjolodo Yesus Kristus itu ikut tumibo ibana siana kaparjamita. Ikut tumibo ibana siana kapartohonan. Asa marsangap guarna hita pegabe marsangap ma di hadapan di debata. Setialah dalam hidupmu, songon naposo ni debata hita unang munggil rohata, tetap berpendirian di dalam Kristus Yesus. Amin. Mulai hati mali Tuhan debata amanami na marhabangsa na di banua gijang marhite-hite barita na uli ng sahat tuhami. Asang giya mahatam marsaringar di tonga-tonga ning ulu nami manungguli haporsyon nami Tuhan. Asa manoktong di hati goran marhite-hite hatam. Pakai mahami saluh nali Tuhan. Terlumobi aka parhobas pangula aka naposom. Doho saluh ruas ni huria naung majalo tohonan ganuk marsada-sada. Asang giat ula konon nami li Tuhan saka tu ujung ningolu nami. Setia hamil Tuhan dia ke ulau pakubeson nami. Jala setia hamil Tuhan laho tu mangihon hatam nabadiai. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami oloi jala tangihon ma tangiang nami. Amin. Mari dimahita laus tapa punguma piliata. Kasih
Dei laos jongjong mahita saluna. Tatangnya koma peliata tu di bata martangi yang mahita, ali di bata manami na di banua gijang, hodo haroruan ni saluhut si lehun nadinggan, doh nasa uli basa na mauli utus. Upasaat hami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho, saya jalo may gabi uap na hucus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asau parhasya kami pilihanon, pati bulhon harajau murito ngatongan ni huriam doh di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam utadhami gudang ni silehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Alea manamina di banua gijang sai pinarbadia maguarmu, sai roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tungaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangolua siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, sadiropako Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaor hon madamena tu todim. Amen. Saluhut perhaladuni huriata HKBP Tanjung Sari, pasahatot tuhamu amang inang naposo bulung, selamat hari Minggu mari kita toktong mahita, tetap menjaga kesehatan dengan 3M, memakai masker,
mencuci tangan dan menjaga jarak. Di bata Jehova nama masu-masu hita madongani hita di padauma parsahiton terlumobima parsahiton virus corona. Selamat hari Minggu mari hita saluhutna.